Тойук удьуор оҕотобун, үйэ үөскүүр кирбиилэрин күөннэринэн хаамабын. Сэттиэлэ сонуннара. Чэ, саҕалаатыбыт. Аргыардаах ахсынньы бастакы уонна иккис сэттиэлэтин сонуннара. Ахсынньы тохсус күнүгэр Дьокуускайга өй спордун сиригэр Өлүөнэ үрдэллэрэ диэн саҥа олорор холбоһук тутуутун бастакы сыбаайатын түһэрии сиэрэ-туома ыытылынна. Бу холбоһук тутуу киин куорат сайдыытын маастар-былаанын биир чааһа буолар. Бырайыак олоххо киириитин бастакы хардыытын оҥоһууларыгар Ил Дархан Айсен Николаев, Дьокуускай куорат дьаһалтатын баһылыга Евгений Григорьев, Дом РФ баан бэрэстэбиитэллэрэ бочуоттаах ыалдьыттар кыттыыны ыллылар. Саха сирин билимҥэ академиятын 30 сылынан өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Николаев билим эйгэтигэр биллэр-көстөр үтүөлэрин уонна үтүө суобастаах үлэлэрин иһин учуонайдарга судаарыстыбаннай наҕараадалары туттарда. Наҕараадалары туттары билимҥэ, үрдүк үөрэххэ уонна билим технология бэлиитикэтигэр сүбэ киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕар буолан ааста. Ахсынньы сэттис күнүгэр Россия билимҥэ академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийэр уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын үөрэтии институтугар билиилээх фольклорист Прокопий Елисеевич Ефремов төрөөбүтэ тоҕуһун сылыгар аналлаах төгүрүк остуол буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Прокопий Елисеевич биир дойдулаахтара Бүлүү улууһун Үгүлээтиттэн улахан бөлөҕүнэн кэлэн кыттыыны ыллылар. Ыраахтан кэлбит ыалдьыттары тэрилтэ салайааччыта Сардаана Боякова бэлиэ сылынан эҕэрдэлээтэ. Нэһилиэк баһылыга Октябрь Лукин харда тылыгар норуот уус-уран айымньытын хомуйааччы үтүө аатын үйэтитиигэ дойдутугар туох үлэ ыытылларын кэпсээтэ. Салгыы тэрээһин кыттыылаахтара биллиилээх фольклорист аатын үйэтитэргэ туох-ханнык үлэ ыытыллар былаанын торумнаатылар. Ахсынньы онус күнүгэр Ленскэй оройуонун баһылыгын быыбара буолла. Барыллаан ааҕыы түмүгүнэн Александр Черепанов кыайда. Кини бу иннинэ баһылыгы инвестиция уонна экэниэмикэ бэлиитикэтин солбуйааччытынан, онтон оройуон баһылыгын эбээһинэһин толорооччунан үлэлээбитэ. Култуура сонуна. Быйылгы үгэс буолбут кыһын Саха сириттэн саҕаланар кыһыҥҥы туур айан өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүлгэтин чэрчитинэн тоҥ балыгы кыһыы 2023 Саха сирин амтана, ас-үөл атыыта, Саха сирин бирилээннэрэ диэн хаар-муус оҥоһуктарга күрэх, Хаарчаана Куо уонна да атын кэрэхсэбиллээх тэрээһиннэргэ үгүс киһи кытынна. Ил Дархан Айсен Николаев бэлиэтииринэн, бу кыһыҥҥы туур айан түһүлгэтэ дойду биир саамай элбэх дьону хабар уонна чаҕылҕай тэрээһининэн буолла. Тэрээһин өрөспүүбүлүкэ биир кэрэхсэбиллээх билиэтинэн буолла. Туур айаны сайыннарыыга саҥа саҕахтары саҕар. Уран суругу чинчийбит Сибиир омуктарын уран суруктарын чинчийээччилэргэ суолдьут уонна уһуйааччы буолбут Россия билиилээх хоһоонньут чинчийээччитэ тыл билимин дуоктарын омуктар икки ардыларынааҕы Түүр академиятын академига Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет профессора Ньукулай Ньукулаайабыс Тобуруокап туһунан кинигэ «Ими гордится Якутия» серияҕа киирэн айар национальнай кыһаҕа таҕыста. Элбэх ахтыы киирбит кинигэтигэр үөрэнээччитэ, кэллиэгэтэ, уран сурук чинчийээччитэ, филология дуоктара, Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет профессора Варвара Борисовна Окорокова уонна билиилээх чинчийээччи, үөрэтээччи, уһуйааччы кэргэнэ эмиэ тыл үөрэхтээҕэ Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет бэтэрээнэ Валентина Максимовна Тобурокова хомуйан оҥорбуттар. Үлэлээбит университета уонна төрөөбүт Үөһэ Бүлүүтүн улууһа үбүлээбиттэр. Саха биллиилээх билимдьитэ баара буоллар быйыл тоҕуһун сааһын туолуо этэ. Таарыйа билиэтээн эттэххэ, кини Саха сирин норуодунай бэйиэтэ Бүөтүр Тобуруокап бииргэ төрөөбүт инитэ. Ахсынньы ахсыс күнүгэр өрөспүүбүлүкэ национальнай библиотекатыгар буолбут кинигэ сүрэхтэниитигэр Тываттан, Чувашияттан тиийэ тыл үөрэхтээхтэрэ холбонон Ньукулай Ньукулаайабыс Тобуруокап туһунан истиҥ санааларын эттилэр. Тэрээһиҥҥэ сүүрбэттэн тахса киһи тыл эттэ, сирэй уонна куйаар ситим нөҥүө наһаа истиҥ көрсүһүү буолан ааста. Москва кыһыҥҥы диэн ааттаах ааптар киинэтин иккис аһаҕас түһүлгэтин түмүктэрин таһаардылар. Онно Саха сириттэн режиссер Николай Корякин Айдын аты Тимир киинэтэ бастыҥынан ааттанна. Хартыынаҕа аҕа уонна уол сыһыаннара дьүһүйүллүбүт. Дьүүл бу үлэни биир санаанан бастыҥ үлэ диэн талла. Оттон Дьоло Дьокуускай ахсынньы сэттис күнүгэр харчы, иэстэбил. киинэ аан бастаан көһүннэ. Бу киинэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа тахсыбыт «Харчы» диэн сериал салгыыта буолар. Триллери оҥорооччулар этэллэринэн, манна түөкүннээһин содула арыллан көрдөрүллэр. Атын сонуннар. Киин куораппытыгар грипп уонна тымныйыы, ыалдьыы алын кэрдииһэ эпидемия нуорматын 179 сыла сэттэ бырыһыанынан куоһарбыт. Вирустар ортолоругар AH3N2 диэн Гонконг грибин уонна парагрипп вирустара ордук элбэхтэрэ бэлиэтэннэ. Дьокуускайга дьаҥ элбээбитинэн бастакыттан ахсыска диэри кылаастарга харантыын болдьоҕо ахсынньы 13 күнүгэр киллэрэн туран уһаан биэрдэ. Ахсынньы алтыс күнүгэр Амма Сулаҕаччытыгар айылҕа биир дьикти көстүүтэ бэлиэтэннэ. Ол курдук бүһэн кыраадыс тымныыга бүтүн алаас толору уунан туолан хаалла. Бөһүөлэк дьаһалтата биллэрбитинэн уу Сулаҕаччы Амма айан суолун таһыгар таҕыста. Урут маннык түбэлтэ бэлиэтэммитэ биллибэт. Чэ, этэҥҥэ буолун. Үүммүт сэттиэлэ таһаарыылаах буоллун. Онньообуппут оҕо буоллун.